Witamy. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od przeglądu 7-Eleven. Tutaj mamy jakieś dziwne rurki z kremem. Chipsów to mamy w ogóle, no tak jak zresztą w Wietnamie, wszystkie inne smaki. Ale niesamowite, że oni mają na przykład takie coś tutaj. Ja kochałam kiedyś te poduszeczki. Mega dobre. O, patrz, a tu o smaku tej fasolki. Groszku, o. Mało, wiesz, picie. Wybrałeś jakieś? No, ja to wziąłem tylko, ale... A my teraz już jesteśmy ogarnięci, byliśmy już w sklepie kupić jakiś prowiant i teraz czekamy na busa. Rano, jak widzicie, tutaj wokół bardzo duży spokój jeszcze panuje, także naprawdę przyjemnie. Wieczorami to jeszcze tak jeżdżą auta niektóre, że się cały budynek nas trzęsie. Patrzcie, na dzisiejszą wycieczkę mam trochę innego busa, takiego małego. Siedzenia wygodne. Teraz jedziemy odebrać resztę. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo ludzi. I zobaczymy. Ok, po burzliwej drodze w końcu dojechaliśmy na market na wodzie. Zaraz będziemy wsiadać w naszą łódkę. Ogólnie nasz bus 3 razy chyba pani zgasł, psuł się, ale pani się nie poddawała. Włączała go od nowa, jechała dalej, więc ja się spodziewałam, że już nie dojedziemy. Ale dojechaliśmy i teraz wsiadamy na łódkę. Jak to wygląda? Bardzo popularna atrakcja, wsiada się w tą łódkę i chyba my w ogóle będziemy nawet wiosłować. Z tego, co pani tam mówiła. Ale wioseł nie widzę. To jest dosłownie market, czyli wokół będą rzeczy do kupienia. I my też normalnie moglibyśmy kupić, ale tutaj pani trochę nas pośpiesza. Tu jest nasza pani przewodnik, bo właśnie przez problemy z busem jesteśmy tutaj za późno. Na wokół można kupić jakieś tam stroje, wiadomo. My też musimy mieć oboje długie spodnie. Oj, pan krzyknął. Długie spodnie i musimy mieć zakryte ramiona, bo potem idziemy do świątyni. A tutaj we wszystkich świątyniach jest tak, że trzeba mieć zakryte kolana, ramiona i nie jakieś, wiadomo, duże dekolty i też plecy nie mogą być odkryte. Jesteśmy już na łódce i płyniemy, ale buja nieźle. Ja oczywiście obstawiam tyły. Najfajniej tam pani na przodzie będzie miała pewnie. I płyniemy, ale coś nas przechyla na prawą stronę bardzo. Chyba muszę pośladek przełożyć na lewą trochę. My akurat mamy taką, gdzie pan z tyłu wiosłuje za nas znowu. Tutaj w Wietnamie to najwidoczniej bardzo popularne, a tam w ogóle mieli normalnie motorówkę. W Tajlandii. Tutaj w Wietnamie powiedziałam. No więc pan jest z tyłu. O, uderzyliśmy w inną łódkę właśnie. No dużo jest tutaj, duże zamieszanie. Tam o właśnie się chyba pływa. O właśnie, ten pan ma normalnie motor. Normalnie zaczyna się właśnie ten market, czyli tak. Tutaj właśnie są te wszystkie rzeczy, które można kupić. Tam dalej będzie jedzenie z tego, co ogarniam. I po prostu pani powiedziała, że musimy poprosić, jak chcemy coś kupić, to musimy poprosić, nam dadzą, ale niestety mamy czas, żeby tutaj zakupy robić. Nie no, okej, to jest bardzo zły pomysł. To tak dymi mi tutaj, głośno tylko. Jednak wiosłowanie to jest to. Tutaj panie też normalnie na łódkach mają rzeczy i sprzedają je właśnie. Owoce. O, tutaj patta jest za 70 z kurczakiem. To tam u nas w centrum z takich budek za 50 można było kupić. Znaczy u nas w centrum, w Bangkoku w centrum. Ale po prostu koło naszego hotelu. I tak to życie mija, prawda, się płynie. Manewruję tutaj jeszcze statkiem, żebyśmy nie wpadli do wody. Patryk to ma tak mniej więcej minę, gdzie ty mnie zabrałaś, babo? Masz ten pan tutaj tą motorówką. Myślałam właśnie, że będzie fajne doświadczenie, bo właśnie tak na tych łódkach, że wokół rzeczy do kupienia itd. Ale można równie dobrze iść na market. Pośpieszone, to tak wszystko tak naprawdę. 2 godziny jechaliśmy. No tak, no jeszcze to jechanie długie. O, a tutaj na przykład oferują zdjęcia z wężem albo lemurem.
My to jak wrócimy do Australii, to wyjdziemy na ulicę, sobie możemy zrobić selfie z jakimś wężem. Po co tam tutaj męczyć te zwierzęta? Stwierdzam, że te łódki z tymi motorami to w ogóle tutaj nie powinny być dozwolone. Psuje to cały klimat. I w ogóle strasznie oni robią fale. O! No i po co takie coś? Teraz wydaje mi się, że już płyniemy normalnie koło kogoś domów. No, raczej tak. Już tak spokojnie. Tutaj patrzcie, oni już normalnie zdjęcia nam robili na wejściu. Na wyjściu już są wydrukowane. Tutaj każdy ma swoje zdjęcie, nasze też pewnie gdzieś jest. Aha, nasze jest tu. To my. Dziwne tylko, że oni serio tak drukują każde zdjęcie, mimo że nikt nie prosi. Teraz co? Nasze zdjęcie, którego my nie bierzemy, stoi sobie tam i co? I zostanie zmarnowane, no. Jest. My właśnie przeszliśmy na taki market, który jest właśnie przy pociągu, przy torach. Takie coś jak byliśmy w Wietnamie na ulicy dosłownie, to tutaj też jest coś takiego, jak widać, bardzo popularne. Trochę ludzi. Okej, to jest za dużo ludzi zdecydowanie. Tutaj jest nasz pani przewodnik i ona gdzieś podobno prowadzi nas do jakiejś kafejki. Ale ja to czarno bardzo widzę. Jeje. Tutaj wokół są po prostu wszędzie, można kupić takie same rzeczy jak na tym floating markecie w sumie. Pani nas wzięła do kafejki, gdzie sprzedają duriana. I tak śmierdzi, że o matko i córko. Na szczęście wychodzimy z niej, jednak gdzieś indziej idziemy. Chaos. Tak to wygląda. Nie przyjeżdżajcie tutaj, kochani, nie warto. Lepiej idźcie sobie na masaż tani w Bangkoku. Bo naprawdę nie ma tutaj nic ciekawego. W sensie jakby doświadczenie ciekawe, ale naprawdę musimy stać za tą czerwoną linią, bo tutaj będzie zaraz jechał pociąg. Mega blisko. Kurde, blisko trochę ten pociąg jedzie. My w nim ogólnie też nim można się przejechać, normalnie w nim ludzie siedzą też. Red line. Aha. Pan jeszcze sobie trąbnie. I patrzcie, nadjeżdża. Duży. Aha. Blisko. Pojechał. Jedyne pytanie, jakie się nasuwa, to dlaczego my za to zapłaciliśmy? Ogólnie w drodze tutaj nasz kierowca walnął innego busa. Teraz chyba pani nam próbuje to wynagrodzić, dając nam jakieś owoce. Czemu jest tak ciemno? Jakiś owoc, ale nie wiem co to jest. Mangosti. Ale nie wiem co to jest, ale mega dobre. Każdy normalny człowiek, który przyjeżdża do Tajlandii. Patrz, tutaj wiecie, jakieś takie rzeczy. Patryk, frytki. I Saigon. Dobrze, przynajmniej dobrze pojedliśmy sobie. Teraz wychodzimy z tego marketu. Nasza pani wszystko zaplanowała. Idziemy teraz do jakiejś świątyni. A tu można normalnie warzywa sobie kupić wszystko. Ok, już wróciliśmy z wycieczki w końcu. Trwała niby tylko jakieś tam od 7 rano do 14, ale wydawała się bardzo długa, ogólnie pewnie przez tłum ludzi. Ale bardzo fajnie było wyjechać poza Bangkok, zobaczyć jak to wygląda poza, bo zawsze to tak siedzieć w mieście, tylko to tak nudy. Więc tak, wycieczka zaliczona. Teraz będziemy jeść pamiątki z wycieczki. Kupiliśmy to, pani nam to kupiła tam na markecie i dała do spróbowania i jest to takie dobre. Próbuję to otworzyć, ale nie wiem jak ona to otwierała rękoma. O, mam. Proszę bardzo, tu moje wygląda zgniłe, nie wiem czemu. Jej było całe białe po prostu. Mangostan? Jak to się nazywało? Chyba tak. Mangostan, coś takiego. Jeszcze wygoogluję, zobaczę. Ale naprawdę bardzo dobre, tylko nie wiem czemu jest brązowe.
Halo, halo, witajcie, witajcie. Jedziemy na bardzo popularną atrakcję turystyczną, już bym nawet powiedziała. A jest to po prostu restauracja, ale nie taka zwykła. Jest to restauracja, która była pokazana w serialu na Netflixie. Także wątpię, że dostaniemy stolików, wątpię, że tam zjemy, ale pojedziemy zobaczyć, czy tak jak mówią, kolejki są na 3 godziny, czy faktycznie jest tam tłum ludzi i czy faktycznie ta pani gotuje. Tylko wysiedliśmy z taksówki i nie musiałam się zastanawiać, gdzie to jest, bo od razu to jest jedyne miejsce, pod którym jest tak duża ilość ludzi. Aha, jest, że nie można zdjęć robić, patrz tutaj, tylko tak z daleka nagram panią. O tak, tutaj jest już napisane, że lista oczekujących jest już pełna, nikt nowy dzisiaj już nie dostanie jedzenia. Jest 17, a miejsce zamyka się o 19:30, także ciekawie bardzo. Czytaliśmy ogólnie opinię tego miejsca i ludzie mówią, że czekają, jak przychodzą przed otwarciem, wciąż czekają od 3 do 4 godzin na jedzenie. Także naprawdę szaleństwo jakieś tu się zrobiło. Pani napisała, że o 8 przyszła, o 11 dostała stolik, o 11:45 jedzenie i oceniła jedzenie też średnio, ale no jak się czeka tyle, to też mi się wydaje, że się taka wyrabia coś takiego, że się oczekuje nie wiadomo czego. No, może to być po prostu dobre, poprawne jedzenie, prawda? Nie wiem, czemu nie można robić zdjęć, jakby... Ale pani była na Netflixie. No. O tak, tutaj to jest ta pani, taka za tą panią w niebieskim kapelutku. To jest ta pani, która była na Netflixie. Nasze odczucia względem Bangkoku są na razie takie, że jest tu bardzo ciekawie. Jest w momentach bardzo podobnie do Wietnamu, ale zdecydowanie jest tu bardziej tak turystycznie. O, ja bym powiedziała, że jest tu bardziej, widać, że miejsce przesiąkło już bardziej turystami niż ten Wietnam. Ale wciąż bardzo fajne doświadczenie. Patryk to nam zawsze wybiera najbardziej krajoznawcze drogi. Teraz wracamy jednak tam, gdzie wczoraj byliśmy i tam znajdziemy coś do jedzenia. O, kotek! Halo! Cić. Następny tam jest. Cić. I jesteśmy już w centrum imprezowego życia. Nie no, to jeszcze nie tu, jest jeszcze bardziej imprezowe centrum. Ale na razie jesteśmy głodni, spragnieni. Także to dla nas jest na razie wystarczająco. Teraz przyszliśmy do takiej bardzo klimatycznej restauracji. Tutaj wokół mamy jakieś inne, oto nawet 7-Eleven. I będziemy jeść coś dobrego, ma dobre opinie. Jedzenie w restauracji było tak 8 na 10 bym powiedziała. Czegoś mi, jakieś malutkiej nutki czegoś mi brakowało. No a tutaj jest to, co byliśmy wczoraj, bo tam dalej jest nasz hotel. I to było 10 na 10 zdecydowanie, także to polecam. Idziemy robić pranie. I już witamy Was bardzo serdecznie w nasz ostatni dzień w Bangkoku. Jak widzicie, pogoda sprzyja, humory sprzyjają. Właśnie wybieramy się na śniadanie. O, mega, jaki piesek na motorze. Pojechał sobie. Na dzielni od rana spokój. Nikt się nie śpieszy, nikt nie biega. Przyjemnie. Tutaj jak pięknie palmy rosną. A tutaj po lewej jest nasza pralnia, w której robiliśmy sobie pranką. Jak widać, tłumy, bo taka najlepiej wyglądająca w okolicy. A tutaj można sobie kupić jakieś bułeczki, nie bułeczki, jedzenie. Znaleźliśmy mega fajną kafejkę na śniadanie. Taka ładna, klimatyczna bardzo. A tutaj jest już kanał po lewej stronie, co w sumie on trochę daje zapaszkiem, ale no trudno. Coś sobie zjemy i pójdziemy. Teraz przyjechaliśmy na największy market w Tajlandii. My tu lubimy sobie zwiedzać te markety, ale ten jest naprawdę wielki. Jest, tak się szacuje, że przez weekend przewija się tu 200 000 ludzi. A w ogóle za mną, patrzcie. Tuk-tuki. I 15 000 stanowisk. 15 000 stanowisk. Idziemy zobaczyć. Na razie jest smród. Czekamy teraz na nasze napoje i taka ciekawostka. W Tajlandii jest obecnie zima, co oznacza, że jest to najzimniejszy czas. Ogólnie grudzień jest najzimniejszym miesiącem w Tajlandii. A mamy 30 stopni codziennie. Także no nieźle. Wieczorami spada tam do 22 około, raczej niżej nie. Ale no jak to jest ich najzimniejszy miesiąc, to nieźle, naprawdę nieźle. Takie mango smoothie, 5 zł. Bardzo spoko. A wracając do marketu, wygląda on jak normalny, każdy market. Tutaj jakieś ciuchy są,
Znowu motyw słonika. I tam się ciągnie i ciągnie. I to oczywiście jest jedna z miliona dróżek, które tutaj są. Takie można torby kupić. My przyjechaliśmy ogólnie z wypełnioną torbą, także nawet nie możemy sobie zakupów zrobić żadnych. O Jezus, te sukieneczki mi się tak podobają. Ogólnie niektóre z tych sklepów naprawdę mają bardzo fajne ciuchy. Ciekawe jak z jakością, pewnie dużo gorzej, ale ceny są też bardzo, bardzo niskie. Teraz Patryk tutaj zabrał nas do parku. Powiedział, że mają być jakieś dziwne jaszczurki. Zobaczymy, czy będą. Fajnie tak trochę odpocząć od tego całego szumu miasta, zwłaszcza po tym markecie. Tak, ciekawostka o parku, do którego przeszliśmy, nazywa się Lumpini, dlatego, że miasto w Nepalu, w którym urodził się Buddha, też się nazywa Lumpini. I właśnie widzimy ciekawą jaszczurkę. Tak to wygląda, bardzo fajnie, z widokiem na miasto. Tutaj widzicie tego aligatora pływającego, to właśnie... Aha, tam też jeszcze jedna. To właśnie te jaszczurki. Znaczy to chyba nie, to się nie nazywa już jaszczurka chyba. To jest jaszczurka. Jaszczurka? Tak. Musi mieć jakąś profesjonalną nazwę. Water monitor. Aha. Na pół. Język rozdrabnia? Tak. O, płynie. Ty normalnie jak jakiś aligator, no. Niesamowite. Dużo ich tutaj w wodzie naokoło. Ładny ten park ogólnie. Taki w centrum miasta, naprawdę przyjemnie sobie przejść. No powiem wam, że te jaszczurki, co my mamy w parkach w Australii, to nic w porównaniu do tych wielkoludów. Jak one chodzą w ogóle tak zamasiście. O nie, ten ucieka. Halo. Widzicie, jak oni dziwnie chodzą? Jaki język ma wielki. A widzicie, takie znaki niszczą marzenia. Nie ma ładnych ujęć, bo nie można latać dronem, no proste. Tylko no na zewnątrz tego parku to nie wygląda tak fajnie jak w środku. Takie realia są. Tutaj jakieś deski leżą, jakieś stragany są takie. Stragany no spoko, ale po prostu w środku wygląda to przyjemniej dla oka. Halo! Kochani, nasza przygoda w Bangkoku właśnie dobiegła końca. Teraz czas wybrać się do destynacji, gdzie będziemy spędzać Sylwestra i Nowy Rok. Jesteśmy bardzo podekscytowani, jest to naprawdę bardzo duży czek z naszej listy. Teraz jest 100-kilometrowa kolejka do oddania bagażu i lecimy! Do zobaczenia w następnym vlogu.